hamyang tong bai kha bai jai tong chung borni loge belai khen kha khamjak borni nukhungni loge chung tiprasa ngai chini ADC haphang chung borma kha khamaya pharo borni je thijanai borni nukhungo borni kha sangma manthun tai o jara inju dongne rokom tiprasa tong porikha ni thangjalai mani lanma snamne thamne balo dakti dakti hamai basa thon ke medical ni ja issue tongmaro jeng bahai ke tam khlaiman agami din chi saka agami din jeng on naine ongoing tabo primary information si phaidrip chin thani bo joto information phage jeng according to tam khaiman jatyo bai sar jeng khanaka tini lai thangmani horo agartala ni simi Guwahati bukhak thang tongmani kaisa marpung je accident ngai khoroksa thimani kaisa bank ni exam rona ni thangai abono tei norni yang titi ADC hapang ni bisingti khlai kono wansuk jamu eba khadak naka bom hairo norni wansuk lekha hambai chune media friends rona teibo nai tongnai joto takhok teibo hoksono hamjama yafaru chine lekhe botana hamya jeng khana laikha hastene joto lukurong nu khana laikha jeng bahai ni chini ADC ni ngui boni tei discussion ok khailekha chini tiprasa tei rajyo ni borok rok cooperative bank ni chakri runa ni bagui thanglaijak thanglaimani Jorahat Tezpur Guwahati wo examination center phu ajaga thanglaimani prai data ekta data jorao gari accident ungkha bus accident ungkha mani yagulo thimani bo jeng khanakha khoroksa thikha hne teibo 2-3 jon serious injured ICU tongphu Silchar medical college o hairo hi jeng khanakha teibo baksa engke refer ungkha Guwahati o refer khaijak mani bo gotna tong hne khnao proper information mayakho nge baksa engke discharge rojakha jara normal injury nai rokke discharge rojakha Guwahati ari Silchar medical college ni nge chini MDC bu thangoi tongo borom gana Birendra Deparma bo bu thangoi tongo a jaga boni area ni thimani no naine ni bagai Silchar medical college so teibo suba suba injury kharo naine ni bagai nge chini ADC haphang ni bukhak tei jeng chini tiprasa injury nai rok no jara bank ni candidate tei boni jati gosti thangnai rok a jaga thangoi durgotna o duljanai rok borono jeng bahai khe chini ADC ni bukhak tei mahai jora hayao jeng chuba manai boni bangoi bu kok salai tongo hani bangoi je injury nai nini boni takho bukhu rok borok bahai ni chungbai korongdi jeng bahai khe chini ADC bukhak tei nailebano teibo ajak kisa kaham khe nai phaidi busuk gotna rok bahai ungkha busuk injury ungkha mahai rok busung saka hingke jeng nailene chini ADC haphangni bukhak tei chini tiprasa aro candidate injury unai rok no jeng bahai khe ADC bukhakni tei chubawi ma nailene bom hai tabuk borong ni sinimu srai den kasar je bo parani tei candidate da thine ni bumung ro tabuk sujara khoroksa thimani Birendra Deparma hne khnao exact bum maya khon Dibras Deparma teibo prai 50 jon injury mani chini thani list sophaya kho list collect khaina ni bagai salaikha nge khana ro chini ro list sophai mane tak sujara chini information kuno korikho beng elaka ni busungkha joto janja elaka ni no hoito saoima khana nge jeng asal kabangma bus accident mani duljanai rokni mane proper boroni thikna mayakho hani bangai chung nai tongo tei jara injury nai boni family ro borok bahai ni chini ADC haphangni amo bai MDC nini EM tei bisini officer ro borok bai communication khaidi je o jaga omhai ungha hne hingke chung nailebano
बोसोर जरा बाहायखे चुबा चुब खाइमा कारण जरा हायाव जों तै खरकसानो चुबा लायोने अमनो चिनि नाहरमो चिनि बुबाग्रानि नाहरमो